Sana. Aa ritang'ani ngoteba mbuya mono ase omogusii ase okoorokia okuya mwa twarorire, abanto ebagogete sana igoro yogocha kwa Matiang'i aa Gusii igaa. Omweshimiwa Fred Matiang'i iga agocha igaa on Friday eywo ere mambia, naende iga agoika iga agochaka korwa ase akorokwa Chebirate, korwa Chebirate iga agosoa Kijauri. Kijauri okonyora twaikire oo by saa ine gochakera iga abwo togende toche iga ase akorokwa buna Keroka, Keroka naro iga agoika at least by saa tano erinde anyare gohutubia abanto iga aria. Noo tokare na abaheshimiwa bande abange buna bono ekero togoika Keroka sorry togochaka korwa Kijauri noo tokare na omweshimiwa Honourable Osero na baria bande bagotenena korwa econstituency ya Borabu, ne chi na baria bagotenena obo MCA, na baria bare chi MCA korwa borabu. Ah, togoika Keroka, noo tokabwata engoko, na omweshimiwa Daniel Manduku, na abarai bande bonsi korwa chinsemo chia Nyaribari Masaba na Kitutu Masaba. Korwa abwo naende nko totirimboke toche mpaka ase mpaka Keumbu. Baria bagotokonya gochoka amang'ana Keumbu ntobwate ebra endugu yaito okorokwa Boyi, omo MCA, nabo inche nkomoroka igo, Omweshimiwa Apoko, Mweshimiwa Steve Arika, nabo bare bagotokonya kobanga amang'ana a Keumbu na MCA ororo okorokwa Honourable Boy. Torwe ororo toche etown igaa, nabo togocha kotwara omosangerekano omonene kabisa Kisii town, igaa Kisii town etogosaba abanto bache ase obonge ne chistop echi chionsi. Abanto bache ase obonge tonyare komoarigania matiang'i enchera etanya kororekana gusii iga. Tomoariganie kwa shangwe na vigelegele, naende tobe abange, erinde nario aranyare koorokia baria agochia kobwaterana nabwo buna nabwate esapoti y'abanto korwa gusii. Mbuya mono Mheshimiwa Kibagendi kero kende ase okoyerera amang'ana ayio na korwa edirection igoro ya ogocha kwa omosike Fred Matiang'i. Kero kende nonyare gotebia abagusii gose omogusii Abageni because ntwarora omosike Matiang'i kare na babo Rigathi Gachagua babo Kalonzo Musyoka no ratware eratiba ende ya abageni bande bagocha komoaka amang'ana ase rituko ria ankio. Ah, asante sana. Ah, ankio omweshimiwa eh, Fred Matiang'i ntwatebete aracha bweka aracha bweka akwanere omogusii akwanie abanto baye na intwe tonyare komoendorse Yes. erinde agende achie kobwaterana na baria bande Mbache babange ekero bagocha gotaara amo gocha gusii. Ase bono etwatebete toche nere iga, buna twatebire togochaka Kijauri, toche Keroka, toche Keumbu, toche etaoni Bosongo, torwoo toende Kemera, togende Nyamira etaoni, ofisi y'egavana, tomanye gokorera gochia ase akorokwa buna Ikonge. Igo ekero togokora egento eke, eke neki'omogusii. Etotagete Kisii na Nyamira twensi buna riboa erimo, toendosie matiang'o yaito, naende tonyare komoorokia na koorokia ense engima buna twamuire, oyo nere tokobwatesia, naende nere togochia kobwatesia for the presidential election. Omosike omosike kibagendi kogochia gokorera gose kero kende ah, buna okoyaerera because ntobwate elected leaders ntobwate aspirants kero kende batagete gojoin omosike Fred Matiang'i ne mbakaribishire. Eh, asante ne riswali rigiya sana. Ah, banto mbabuga buna Matiang'i noyo kibagendi iga abwo Gitutu Chache South. Baria bakominyokani nainche, naende bakoboria chikura chia Kitutu Chache South, etokobasaba nainwe moche twensi tonyare kobwatesia Matiang'i. Neba nobogavana, Simba tari ere obwate Matiang'i, gose Nyaribo. Baria bande bataete ebirogo ebio korwa Nyamira gose korwa Kisii, nainwe nintwe tobwaterane. Nonye nomweshimiwa Richard Onyonka tari ng'a nere ecandidate ya Matiang'i yoboseneta. Twensi pi baria bataete koboria chikura. in our counties ninchu tosindigise omweshimiwa Fred Matiang'i nonye nkorwa Nyamira o Joash Nyamoko gose nonya no bwo omonto endugu yane ekorokwa buna Patrick Kibagendi Osero nonya nere onye kokoboria chikura korwa ororo kujeni kwa wingi twensi pi tonyare gosi gosira Fred Matiang'i arorekane twensi ntore magega yaye naende egento kende nataka komenta ntokabwate abamura baito bagotokonya ase amang'ana logistics na amang'ana a protocol, baria bagocha gotokonya ase eng'encho ntokabwate chigari chinyinge sana mambia chigoetania emia gose mia mbili. Gaki etogosaba kera omonto ogocha ateme gotegerera abamura aba babae chingaki chio ching'ororo banyare gotoorokia nkai tokobeka chigari chiaito. Tokabwate abageni abange, tokabwate chigavana chiaito. Chiseneta chiaito, abachumbe baito, Mweshimiwa oito Fred Matiang'i na abageni baye babere batato, etokobasaba gaki tonyare gotegerera baria bagotobwatesia, naende mbakabegete euniform ekoorokia nabwo bare in charge of security na amang'ana a protocol. Igo nkoiraneria mbuya mono, naende mbuya mono, tiga mambia toche ase obonge, naende Nyasae abasesenie. Thank you so much.